Om Swastiastu, rahajeng matemu malih ring pepelajahan basa Bali sareng titiang Seni Udiana. Rahinane mangkin titiang jagi nlatarang indik periodisasi kasusastraan Bali. Kompetensi dasar sane kaplajahin, sane kapertama indik pengetahuan, memahami, dan menganalisis pembagian periodisasi kasusastraan Bali dan jenis karya sastra beraksara Bali dan berhuruf Latin. Ketrampilannyane, mengabstraksi pembagian periodisasi kasusastraan Bali dan jenis-jenis karya sastra. Indikator pencapaian kompetensi, kapertama, menganalisis karya sastra, membandingkan karya sastra Bali Anyar dan karya sastra Bali Purwa, taler prasida memproduksi karya sastra Bali Anyar mawentuk gancaran. Maosang indik basa Bali nenten prasida kapasahang saking aksara, basa miwah sastra Bali. Malarapan sastra punika, basa miwah aksara Baline prasida karajegang. Ritatkala makarya sastra, pastika basa miwah aksara Baline punika kaangger tur kawigunannyane dahat mautama pinaka unsur utama karya sastra punika. Yening selehin antuk kawentenannyane, kasusastraan punika sampun wenten saking nguni. Sadurung nglantur mlajahin indik kasusastraan Bali, ngiring saurin pitakene puniki. Kapertama, napi nika kasusastraan Bali? Kaping kalih, akuda akeh kasusastraan Baline punika? Taler kaping tiga, napi conto kasusastraan Bali? Nah, yening nenten prasida nyaurin pitakene punika, ngiring piarsayang penjelasan indik periodisasi kasusastraan Bali sane katlatarang malih jebos. Durus piarsayang. Nah, ring peplajahan puniki, napi manten sane pacang katlatarang? Cakupan materinyane minakadi, pertama, wenten teges kasusastraan Bali, kaping kalih, mlajahin indik soroh kasusastraan Bali, taler kaping tiga, mlajahin indik imba miwah ceciren karya sastra. Nah, sane kapertama, titiang jagi nlatarang indik teges kasusastraan Bali. Napi nika kasusastraan Bali? Yening selehin daging artos parinama kasusastraan Bali, mawit saking kruna sastra. Jadi, berasal dari kata sastra. Mendapat pangater utawi awalan su, raris polih konfiks kaan, dados kruna tiron kasusastraan. Kruna sastra punika mateges ajah-ajah utawi kaweruhan. Taler pangater su punika mateges luih utawi becik, miwah konfiks kaan nika nyihnayang artos kawentenan. Dadosnyane, kasusastraan mateges kawentenan utawi kaweruhan sane luih utawi becik tur mabuat. Selanturnyane, pepalihan kasusastraan Bali utawi jenis-jenis kasusastraan Bali. Yening selehin antuk masa utawi jamannya, kasusastraan Bali punika kaepah utawi kabagi dados kekalih, inggih punika kasusastraan Bali Purwa lan kasusastraan Bali Anyar. Kasusastraan Bali Purwa punika taler kaepah malih dados kalih, wenten kalih soroh, inggih punika marupa gancaran Bali Purwa, taler marupa puisi Bali Purwa utawi tembang. Jadi, puisi Bali Purwa nika kasebut tembang yening ring kasusastraan Bali Purwa. Selanturnyane, kasusastraan Bali Anyar punika wenten kalih taler pateh sakadi kasusastraan Bali Purwa. Minakadi mawentuk gancaran Bali Anyar, taler mawentuk puisi Bali Anyar. Kasusastraan Bali Purwa. Kasusastraan Bali Purwa inggih punika sastra sane sampun wenten duk ilu, jaman dahulu. Jadi sudah ada sejak dulu. Tur pidagingnyane ngunggahang pitutur sane luih. Kasusastraan Bali Purwa wenten sane mawangun gancaran, wenten sane mawangun puisi utawi tembang. Kasusastraan Bali Purwa sané mawangun gancaran minakadi satua-satua sané kapupulang ring Kembang Rampé Kasusastraan Bali Purwa, sané kapupulang olih I Gusti Ngurah Bagus sareng I Ketut Ginarsa, sakadi Mahabharata olih Begawan Biasa, Nidiah Tantri olih I Madé Pasek, taler Tunjung Mekar olih I Ketut Sukrata. Kaping kalih wénten sané marupa puisi utawi tembang. Jadi puisi ring kasusastraan Bali Purwa kabaos tembang. Sané mawangun puisi utawi tembang minakadi sekar rare utawi gegendingan, sekar alit utawi tembang macapat, sekar madya utawi kidung, taler sekar agung utawi kekawin. Purwa sané mawentuk gancaran lan sané mawentuk tembang utawi puisi Bali Purwa. Napi manten ceciren kasusastraan utawi sastra Bali Purwa punika? Minakadi, kapertama, arang madaging wastan pangawi utawi jarang berisi nama pengarang. Kaping kalih, akéhan nyritayang indik karma pala sané prasida anggén sesuluh idup. Ya, biasanya menceritakan tentang karma pala pinaka sesuluh hidup atau pedoman kehidupan. Kaping tiga, ketahnyané kaiket antuk uger-uger. Ya, biasanya diikat oleh aturan. Sakadi tembang punika kan kaiket antuk pada liksa. Kaping empat, sesuratan asli kantun makéhan kasurat nganggén aksara Bali. Jadi, sastra aslinya kebanyakan masih ditulis menggunakan aksara Bali. Nanging mangkin sampun akéh sané sampun katranslate ke huruf Latin. Nanging naskah aslinya kantun nganggén aksara Bali. Kemudian kaping lima nika karya sastra nénten kaadol saha tan prasida kaajinin antuk jinah. Jadi, tidak bisa dijual, nggih. Tidak ada nilainya dia kalau dijual karena niki kan karya sastra, bukan untuk dijual, kénten. Kemudian, ngwacén karya sastra wantah kaanggén nglimurang manah saha maseneng-senengan. Jadi, zaman dulu ngwacén karya sastra nika wantah kaanggén untuk maseneng-senengan utawi hiburan. Selanturnyané kasusastraan Bali Anyar utawi ketah kabaos kasusastraan modern. Kasusastraan Bali Anyar nganutin pamargi panglimbakang kasusastraan Indonesia Baru, nanging kawéntenan tan sawibuh kasusastraan Indonesia. Jadi, kasusastraan Bali Anyar punika mengikuti perkembangan kasusastraan Indonesia Baru, namun keberadaannya tidaklah sebanyak kasusastraan Indonesia. Kasusastraan Bali Anyar kakawitin antuk tahun 1931. Jadi, diawali sejak tahun 1931, maciri antuk novel Nemu Karma oleh I Wayan Gobiah. Nika tonggak perkembangan kasusastraan Bali Anyar. Kasusastraan Bali Anyar kawangun antuk puisi Bali Anyar, novel, cerpen Bali Anyar, taler drama Bali Anyar. Nah, puniki wentuk saking kasusastraan Bali Anyar utawi Bali modern. Napi manten kasusastraan Bali Anyar punika cecirennyané utawi ciri-cirinya? Kapertama, madaging wastan pangawi atau nama pengarang. Bak yéning mamaca cerpen utawi novel, pastika madaging nama pengarang. Kaping kalih, akéh nyritayang indik kawéntenan kauripan parajanané mangkin. Jadi, menceritakan kehidupan pengarang zaman sekarang. Kaping tiga, kabaos bebas santukan nénten kaiket antuk uger-uger. Kaping pat, samian kasurat nganggén tulisan Latin. Kaping lima, karya sastra anyar sampun makéhan kaadol, punika mawinan karya sastra prasida kaajinin antuk jinah. Ceciren kasusastraan Bali Anyar. Napi manten ciri-cirinya? Kapertama, pastika madaging wastan pangawi utawi nama pengarang. Kaping kalih, akéh nyritayang indik kawéntenan kauripan parajanané mangkin. Jadi, menceritakan tentang kehidupan masyarakat zaman sekarang, minakadi cerita novel, cerpen, puisi, drama punika akéhan nyeritayang kehidupan masyarakat zaman sekarang. Kaping tiga, kabaos bebas, santukan nénten kaiket antuk uger-uger. Jadi, tidak ada aturan mengarangnya, utawi kasebut karangan bebas. Kaping empat, samian kasurat nganggén tulisan Latin. Jadi, nénten malih nganggén aksara Bali. Tidak lagi memakai bahasa Bali dan hanya memakai tulisan Latin, nanging kantun nganggén bahasa Bali. Kaping untat, karya sastra anyar sampun makéhan kaadol. Punika mawinan karya sastra prasida kaajinin antuk sinah. Jadi, karya sastra mangkin sampun ketah anaké ngadol. Punika mawinan pakaryan nyastra punika sampun prasida kaajinin antuk jinah. Kesimpulannyané, kasusastraan mateges kawéntenan utawi kaweruhan sané luih utawi becik tur mabuat. Yéning selehin antuk masa utawi jamannya, kasusastraan Bali kaepah dados kekalih, inggih punika kasusastraan Bali Purwa utawi tradisional lan kasusastraan Bali Anyar utawi modern. Kasusastraan Bali Purwa kawangun antuk gancaran taler wénten marupa tembang, wénten kekalih. Kasusastraan Bali Anyar kawangun antuk puisi Bali Anyar, novel, cerpen Bali Anyar, miwah drama Bali Anyar. Nah, sakadi punika penjelasan saking materi periodisasi kasusastraan Bali. Matur suksema, Om Santi, Santi, Santi Om.